Siemanko, siemanko, to jest Filip. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z serii Teardown. I pokażę wam jakieś nowe mapki, jakie są. No, nie testowałem specjalnie, żebyście wy mogli je przetestować ze mną. Oglądając to. To spróbuję. Nie wiem co to jest, ale zobaczmy sobie. No to no tak. No super, super. Spróbujmy sobie zrobić coś trudnego do pokonania. Dobra. O, jest mech. To jest słabe akurat, ale no. I dam sobie takie dwa. Dobra, ja się... Dobra. Teraz wyjdziemy.
A, pójdźmy na inną mapę, bo ja myślę, że to jest jakieś fajne, ale nie. Falcon razy 10. Czy to jest ta rakieta? Aha, ja przez przypadek mi się klikują. Dobra, sprawdźmy, jak ona będzie wyglądać. O ja, zrobię z tego drugiego